SEFOPE asina tan deklarasaun ho traballadór timoroan na'in 66 antes ba servisu iha Austrália. Asinatura deklarasaun ne'e realiza iha salaun Beach Garden, Pantai Kelapa, kinta-feira ne'e, loron 23 fulan Outubru tinan ne'e. Hafoin asina deklarasaun, Xefe Gabinete Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, Jacinto Ribeiro Dias informa, traballadór na'in 66 sei ba servisu iha Austrália, iha área ku'u-na'an, agrikultura no ospitalidade, durasaun kontratu tinan 4 nia laran. Ohin ita halo serimónia despedida ba traballadór hamutuk 66. Husi 66 ne'e, traballadór foun hamutuk 38, no sira ne'ebé mak bá mai fila fali, entre 38. I husi 66 ne'e, iha na'in neen maka servisu ho durasaun tempu naruk, ba tinan 4, i sira ba iha kompañia de ku'u-na'an ne'e. Ne'e maka objetivu serimónia ohin ita despedida ne'e hanesan hola parte iha misaun importante governu nian, liuhusi Sekretáriu SEFOPE, atu nafatin fó hanoin ba sira, hanesan timoroan, ba servisu iha nia rain, reprezenta Timor iha nia rain, i ba, aleinde buka osan, maibé sira mós tenke defende nafatin sistema, defende sistema, para nune'e sira nafatin kontinua oportunidade hodi bele bá mai, i objetivu de bele bá mai ne'e, hodi bele buka osan, Di'ak ba kolega sira husi kompañia. Nia husu ba traballadór sira atu tau an didi'ak, hatudu komportamentu ne'ebé di'ak no labele halo problema iha ema nia rain. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.